Khajani poito khlajarok norok jotono Jisu Kristoni mungbai kha kaham tei sibai yapharo ojora kahamo sing mathangjakmani tamo o kok kwthar bai pholao kuplung onglaino mathangjakmani tamo o kokno tui kwbangma borokno srai srai ongyangui tongui mano sing Jisuo kwchamungui tongphano mathangjakmani tamo hingke sing srai srai ongyangui phano mano tamni hinba sing o mathangjakmani kokno tui kuthugo thangyani bagui a mathangjakmani kokno saimanyani bagui no jora jora o sing Jisuo tamni bagui thang saimanyangui thango o mathangjakmani tamo saimanyani bagui no kwbangma borokno girjao sotonoi matalango dagarui matalango tamni hinba a dagarjaknai borok sotonjaknai borok tamni bagui girjao thangnai saimanya mathangjakha hinise sing girjao thangna nango phiya a mathangjakmani tamo abose srai srai ya hingke sing Kristo tamni bagui thang saimanya ongo tei lama kolokma himnani lengjagui bwthagui thango tamni hinba sini naharmung srai srai yani bagui o mathangjakmani tamo saimanyani bagui no kwbangma masia phatra diari phatra phaiui lama kor rwui mera khogui tlangui thango tamni hinba mathangjakmani tamo saimanya mathangjakmani tamo saimanyani bagui no tini kwbangma borok backslide ongui tongo mathangjakmani tamo saimanyani bagui no Jisuno hamjagui manya mothano hamjagui manya mathangjakmani tamo saimanyani bagui no kwbangma borok girja thangke thangka thangyake thangya a mathangjakmani tamo saimanyani bagui no kwbangma borok tomung hamya agini tomungno khibiya tamni hinba mathangjakmani srai srai kwrwini bagui o mathangjakmani kokno ang srai srai ke saimankha hinkese a mathangjakmani kokno borom riui ang tomung hamya tongmano slainani ang charso thangui ang kaitono surima thayo thangnani kaiton kokno khananani musungnani ang saise manya hingkake ang bhaike charso khanagui thangnai ang kwbangma samungno khibiui thangnani karon tamo hingkake ang mathangjakmani no saimana se nangnai sing thiyasak jora poito kra gongui himi thangnani bagui sing mathangjakmani tamo abole puilao saimana nango abon bagui phari sing mathangjakmani tamo abono kuthukke wansuk layano kathar elambakni kokbai elambago sing nailayano Titus chapter 2 verse 11 and 12 bebak borok mathangjaktung hunui kaitor khairokmano phunukha oro sing nugo kaitoni musungma kaitor sinotui tamo wansuk obo belai kheno sini bagui hamari je joto snamnaisa kaitor kaplaisa kaitor je kaitor ni asuk thayung suknaha kaitoni yakung berajaknai o hayung sing bono wansugui bujui paimanya ono khayung hayungo sudasagya omhai kaitoni bisingni kokno saiman mani nongkha kaitor sino bebak joto tom kurui riwi rimani kaitor singno mungsapono huiliya kaitor sini bisikse kaham bo singno tui tamo wansuk obono saiman mani nongkha kaitoni hamjakmano puila saimangra mani kaitor singno tui tamo wansuk himanile singnugo bo musungo jotono mathangjaktung kaitor kebono khibui rinani musungya kebono yakari rina musungya bo jotono mothangnani musungjago sini kaitor bisikse maya ganang sini kaitor bisikse khairokma bai kuplung bo singno khibiui riya ano simi hamjago o kogya kaitor tabuk phano kwbangma poito khlairokno bo hamjagui tongo bo se puila yapri segrao singno mothangnani bagui sini kaitor bisikse kaham singsugya saimanya ongui tongphruo lama koroi mathangjakmani tamo saise manya ongui tongphruo sini kaitor puila yapri segrao bo singno tui tamo musung humale singno mothangnani musungo abon bagui tolao sao sing kaitono suriaoi sak musung tui tongnano khibiui saksoi kaitono suriui osungsaro kaham ke tongna bagui akhairokma bai phwrwngjago sing salsa kaitono suriaui tongmani hini sao sing salsa lama koroi tongmani a kaitor kubui sabo saimanyaoi ahaino manakmao himi tongmani phiaba kaitor musungo singno tui boni bukha bisingni kokno singno khulugui riwo bo singno tui tamo wansuk kaitor singno mothangna musungjago
kaitor singno mathangnani musungmani bisingtui kheno saimano sini kaitor singno puila hamjagra kha sing kaitono joliwi tongphruo naisrai tongphruo bobai haksa longwi tongphruo sini kaitor singno puila hamjagra kha aboni bagui o elembakno hamjakmani bijab bohino singnugo John chapter 3 verse 16 tamni hinba kaitor sungsana asik hamjakmani bagui bini songdari sajlano rohorkha kaitoni o hamjakma sungsani kono hamjakma bai suise manya bo kaitor sakphang ongphanuse borogongui asai phaimani obono kaitoni hamjakmano phunukmani abo kisani kogya kaitorong totui borogongui phaijani srapsani bagui saksakno chikon khe sumsorni bisingo gonijakmani abo kisani kogya obono ongkha kaitoni hamjakma kotorni kotor boni o hamjakmano mungsa mani bai sui manya tei singbono hambaibu ribaiya kaitor sino bisikse hamjak khuk tangphinai tamni hinba kaitor sungsana sik hamjakmani bagui bini songdari sajnano rohorkha bini a sajnano poito khlainai borok bo komoriyawi mathangjak phlaimana tuikhe kaitor bono rohorkha sini kaitor singno muthangna musungjago aboni bagino bo yapiri sewo kebo phano komori thangtung kaitor naiya mathangjakmani kok puila kaitoni aroni se phayo bose yapiri sewo ba awon bagui mathangjakmani kokno tui sanaibo bono puila singno hamjagra kha kaitor se musungjago singno muthangna bagui kaitoni musungmabo abono ba hingke singbono poito khlai tongnai singbono subrai hini songui phainai rok a mathangjakmani kokno tamni saimanani bagui musungya ong mathangjakmani kok se sini yaphang busuk mathangjakmani kok se sini kasarni mathangjakmani kok se sini kusukni kusugo abono nahari se sing himi thangtai mathangjakmani kokno saiman mani abo singno khaksang rinai tei tongthok rinai a mathangjakmani kokno saiman mani bisingtinyo to kwbangma borok totra hadiriwo langma sokhe sothung nukhung makhibike khibi mari thung sungsani joto tongkuri khibiwi mari phano jisuno yakkaija tamnoi mathangjakmani no saiman mani bagui pakistano kaisa gotona khanamani boni bumung bat borogit batao samung khlayo bihik pregnant boni serei khorongni de khorok tam tongo borok jisuno yasakha ulokhe borokno bisar thumkha id batani kaisa committee rok phiaba bo aro sao ang jisuno yakaira paithago borok jisuno yakaira hwnoi bihik basa joto id sokmani jagao sogui thapla khlai payo oro ang samani hingkake tamnei khoroksa borok boni hik bohogo basa ganang a jisuno gosiwi langmano rilang ei bufru borok jisuni bagui thuiman jefruo a mathangjakmani kokno kahamke borok saimano mathangjakmani kokno saimanai borok obobo saimanai je mathangjakmani jisuo simise jisuno gosia ongoi thangke a mathangjakmung ang manlak pitor babono kahamke saimano abon bagui bebak khibi thangpano bo thangya bo sao bor thangnai ninaro simise mathangjakmung abon bagui sing kuthukke wansuk lani nangkha sini samung baise sing pailaya sini sakni samung baise pailaya oi sing jisuno yakarei thango job maya rang puisa khri bohok sao sak kaham tangya abo baise sing jisuno yakarei thangnai laino kwbangma basajak yangle kwbangma borok jisuni bagui langma soi sodase jisuno yakaira tamnei mathangjakmani kokno saiman mani bagui sing tineo tamnei kihisa bohok samabai jisuno yakarei thangba mathangjakmani no saimanyani bagui gijao thangnan tamnei selaba mathangjakmano kahamke saimainani bagui saknainani bagui sini kaitorongkha kaham boni mung simise lobjagui tongthun boni bisikni ko singno huitori liya bo singno bayapse henu afa tamo musung ya joto saimano huni sao Jisu Kristo singno je jagao tubukha jora jora bo maike sao norono ang te seleng hinya hini sao norok ani kisingse hini sao aboni mane no kaito boni joto tongkurui singno huitori liya singno bebakno srai ke phunugui saidi baikha ayang paithago phunuk jamon bijabno bonaile sing osungsano yak karmani yagulo bo osungsaro tamongno theithangmani yagulo tamongno kaitor sino bebak saidi baikhable kaitor boni poito khlanya no kari mungsapon khlanya thangya sini kaitor musungo sing mathangsak thung hunai sing te bonai nai 1 Timothy chapter 2 verse 3 and 4 abo kaham pia singno muthangnai kaitor abono hamjago
bebak borok no matangjagui kubui no situng hunui bo nayo kaitor singno tui tamo wansuk obono sai manmani baino ani khale belai tongthogui phaio sini kaitor bisikse hamjak angbo kaitono belai kheno hamjago ani langmari oi phano angbono hamjago ani jottoni khlai special angbono yapari rijak jottoni khlai kahamno ang kaitono yaparjak jottoni khlai jora kahamno ang kaitono yaparjak tamni hinba angbono belai hamjago bo sakang hamjakmani bagui naidi sini kaitor siring siring tongnai kaitoria bo musungjago bo singno tui tamo wansuk abono ning ang joto saimanthung hunui kebo phano saimainyawui tongthung kaitor naiya aboni bagno to bo boni songjak borokno rohori mang tongo boni bijapno boni phola kathar bai sijak bijapno rohori tongo oriui tongo kaitoni aroni ama thangjakmani kubuino joto sithung kaitor musungjagoi se tong hungke ningang tini ama thangjakmani kubuino tamni saimainyawui tong phadising akaitoni musungmano saiman layano kaitor singno tui bisikse mol brum bruni program snamui tongjak sing abono saiman layano dui pitor tinni noi baksa borok subrai bokok rima tuino khlaina lero hunui wansung mahaino bo leira hayong yawi bo norono khalogui tongo khoroksa phano komorthung hunui bo naiya bebak no borni sumsok yakartung hinise bo nayo tau phano sini kaitor kok naringnai kaitor kok khibinai kaitoria bo tak phano khalogui tongo sing sumsok khlai lama koroi tong phano kaitor tak phano nono anotui khalogui tongo bathangjakmani kokno saimanthung khaki philtung sumsoni yakni sumsokno khibiui phaitung kebo phano komori thangtung kaitor naiya kaitini hamjakmano saide mankha bo singno mothangna bagui bepak samung khlaise paikha aboni yagulobo sini kaitor siring siring khetongya bo tak phano singno sawi tongo tak phano singno ringui tongo kaitor tak phano saklai tongo bo singno tui tamo wansuk bo singno tui bisikse khasuk aboni bagui bo sawo norokni jotto wana marokno ani thani yakari di tamni hinba ang norokno khasugo sabo amhaike sanai khasukni hinui hinnai sabo kaitono kari obhaike bo hini manya sini srishtikorta snamnaisano kari obhai ongise manya bole sini aphaba kaito kaham kaitoni mung lobjakthun borjakthun Ezekiel chapter 33 verse 11 borokno sadi subrayung kaitor hai hini sao ang kathang tongsak borok hamyarok thimano ang chajagya tamake sumso ganang borok bo khaki phili mathangjak thung o Israelok norok samung hamya khlaima thakdi tamongui norok theinai kaitoni singmung tamongui norok theinai kaitor singno paiflaya hamjakmung bai asikkeno hamjakha kaitor hino tamnoi sing theinai singno mothangna bagise kaito boni tongpuri joto boni sajlano rohori riui kalbari kruso thuikya phobjaka thangai basakha aboni yagulobo boteose phainai singno na phainai asik program khlaimani yagulobo khoroksa borok komori thangtung kaitor naiya tabo phano kaitor sawi tongo khaki phildi saimandi norono tui yangtamo wansuk kaitor tak phano sawi tongo khajani takhokte bohuksong obonongkha kaitoni musungma mathangjakmani kokno tuinai parike phaineo sing singlayano mathangjakmani tamo a mathangjakmani tamo abono saimanani sakang mathangjakmani tamoya abono tuise sing sakang wansuk lainai kaitor norok jotono hamari khlaitun